Bonswar, byenveni pour nou bilten nouvel an Kreol ozordi, Sanmdi le 17 Out. Annou vwar bann gran tit. En prozedlwa lo vyolans domestik avek bi ganny en lalwa ki protez tou dimoun kont vyolans domestik i ekspekte ganny soumet devan Lasanble Nasyonal. Sistenm finansyel Sesel i enn ki'n ganny dekrir konman stab e rezilyan dapre rapor Komite Stabilite Finansyel. En ventenn profesyonnel i ganny zot sertifika apre ki zot in reisi konplet en formasyon lo sistenm alert meteorolozi dan pei. E aletranze, de nouvo ka Ebola in konfirmen lo lafrontyer Repiblik Demokratik Kongo ki bord avek Rwanda e Burundi. Annou swiv nouvel an detay e nou konmans avek nouvel nasyonal. Minister Lafanmir pou soumet en prozedlwa lo vyolans domestik devan Lasanble Nasyonal avan lafen lannen, e sa i avek bi ganny en lalwa ki protez tou dimoun kont vyolans domestik. Sekreter Prensipal pour Lafanmir i dir ki en tel lalwa pou permet annan aksyon kont bann ki fer aksyon vyolans domestik. Vyolans domestik i ganny dekrir konman aksyon vyolan ou agresiv kont en dimoun dan en lanvironnman lakour prive. En rapor ki ti sorti lannen pase i dir ki vyolans domestik kont bann madanm ek fiy i kout pei plis ki 17 milyon dolar par an. Me pa zis madanm ek fiy ki sibir vyolans domestik, i annan osi zonm ki viktim sa bann aksyon. Par lafen lannen, gouvernman pou soumet en prozedlwa devan Lasanble Nasyonal pour kapab ganny en lalwa vyolans domestik. Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir, Marie-Josée Bonne, in dir ki en lalwa lo vyolans domestik pa pou zis protez bann viktim, me osi permet annan aksyon kont bann ki komet vyolans domestik. Madanm Bonne in dir ki annan plis ki 10 an depi ki son minister in konmans konsiltasyon pour ganny pwennvi tou bann parti konsernen pour kapab formil en tel prozedlwa. An Zen, nou ti'n ganny en konsiltasyon final, mon kapab dir, avek legal draftsperson sorti kot Commonwealth, ki'n revwar bann travay ki nou'n fer, revwar bann pratik enternasyonal, revwar tou sa ki nou'n fer anliny avek bann practice, bann best practice ozordi. Madanm Bonne in azoute ki sa lalwa pou donn lapolis plis pouvwar pour kapab entervenir letan i annan bann aksyon vyolans domestik. Lapolis toultan i dir nou, zot pa pe kapab fer tel, tel keksoz akoz napa sa lalwa. E nou'n fer sir ki dan sa lalwa, sa i ganny pran an kont e lapolis pou annan sa devwar pour zot fer sir ki bann aksyon ki pou ganny idantifye dan son regilasyon, i pou ganny met an plas. Ki mannyer pa pou kapab dir, nou pa pe kapab fer sa akoz nou napa lalwa pour travay anba la. Madanm Bonne in osi fer resorti ki i annan en lalwa lo vyolans lafanmir, me sa lalwa i protez selman bann viktim, me i pa permet annan aksyon kont bann dimoun ki fer aksyon vyolans domestik. Sistenm finansyel Sesel i enn ki zeneralman stab e rezilyan, sa i dapre rapor ki Komite Stabilite Finansyel in fer sorti mwan pase apre ki sa komite ti'n etidye sistenm finansyel pour lannen 2018. Dapre Komite Stabilite Finansyel, menm pour sa lannen, apre ki zot in vwar premye kar lannen, sa komite in prevwar ki sistenm finansyel Sesel i enn ki ankor stab. Nou pe ekspekte pour sa dezyenm lanmwatye sa lannen osi pour kontinyen parey. E nou fer sir akoz sa komite pa zis get sa ki pe arive la. Nou get dan lefitir. Nou get ki pe arive, ki nou kapab konmans pran aksyon, met bann syen la, oke, bann gid, byen met an plas, bann polisi travay lo la, bann framework, nou fer li. Par kont, i touzour annan bann risk, par egzanp, bann lantrepriz piblik ki gouvernman i ankor sibvansyonn zot bidze. Nou, nou fer sir letan nou pe diskite sa bann risk ki ganny releve dan diskisyon, nou retourn back lo kote gouvernman pour nou evalye tou posibilite. Kwa ki nou kapab fer pour redwir en pe sa bann risk. E parey ou nonmen, SPTC i enn ki nou pe kontinyen donn sibvansyon dan bidze. Akoz si par egzanp en lantrepriz piblik pe fer byen, son depandans lo bidze i ganny redwir. I annan trwa pour lemoman ki ankor pe ganny sibvansyon lo bidze. Nou annan SPTC, nou annan Lapos avek Air Seychelles dan bidze 2019. Tou le trwa nou pe travay avek zot lo en plan konpreansif ki menm si kekfwa 2019, 2020, zot pa pou vin soutenab dan zot lekor, me selman medium term, sa risk i bezwen ganny redwir. En lot sekter ki sa komite ti pran kont pandan ki zot ti pe etidye sistenm finansyel Sesel pour lannen 2018, i fon pansyon. Pension fund, i pe invest dan la 45% son portfolio real estate. De selman out of that 45, i dir ou koumsa ki annan en aging population. En? Prezan i dir ou koumsa dan lefitir pou bezwen pey plis larzan, pou annan mwens dimoun ki kontribye. Nou'n war ozordi zour ater, si nou pe war ki i annan serten investment dan real estate ki'n ganny depreciated. Kanmenm dimoun i krwar pa egziste dan Sesel, be nou'n war pe ganny depreciated. Si i arive demen, mon pe zis donn en sitiasyon, real estate property i ganny depreciated, ou annan plis dimoun ou bezwen peye. Aprezan, ok, ou'n fer serten investment overseas, i annan son bann foreign exchange risk avek. Nou war nou dan en sitiasyon en pti pe difisil. So nou bezwen fer, mon krwar nou bezwen en pe plis financial instrument. Risk asosye avek teknolozi finansyel e cyber security i en lot konsern pour sa komite. Si i annan bokou plis risk or bokou plis benefis pour Sesel, e de la, then i kapab pozisyonn nou dan en bon plas pour nou regarde in terms of ki bann mezir ki nou sipoze mete pour fer sir ki annan reporting dan sa sekter teknolozi. Akoz ler ou pe gete avek bann parey in ganny highlighted dan nou last mutual evaluation report ki ti ganny fer, Sesel nou fer fas avek, even avek nou NRA, nou fer fas avek bokou vulnerabilities e osi nou risk in ganny seen to be medium high as well. So that being said, nou pou bezwen fer sir ki when it comes to new technologies, toultan, parey i ete, in fini devlope, it's out there, and now it's us having a legal framework pour nou kapab ankadre parey FSA in dir, existingly annan sa pratik la out there, e nou bezwen fer sir ki whatever framework ki nou met an plas, i byen dan konteks pei osi tou, e kwa ki nou kapab take on board based on nou risk appetite ki nou annan as a country. Sa i dezyenm rapor ki Komite Stabilite Finansyel in fer sorti. Premye ti pour lannen 2017. Plis ki en ventenn profesyonnel ki travay avek diferan lazans konsernen avek zestyon dezas in swiv en formasyon 2 semenn lo sistenm alert meteorolozi. Se Lotorite Meteorolozi Sesel avek led Global Climate Change Alliance Plus Initiative ki'n organiz sa formasyon. Annie Simeon i enn parmi sa plis ki 20 profesyonnel ki'n pran par dan sa formasyon lo sistenm alert meteorolozi. Pandan 2 semenn, bann partisipan in aprann fason pli efektiv pour bann diferan lazans travay ansanm letan i annan en dezas. Bann partisipan i sorti dan diferan sekter konsernen avek dezas, parey Biro Meteorolozi, Departman Zestyon Risk ek Dezas, DRDM, PUC ek Departman Sanzman Klima, pour nonm enn de. Sa training ti en pe entans e selman ti very fruitful. E bon, pe nouvo lenformasyon nou'n aprann, espesyalman lo kote meteo, ki mannyer zot resevwar zot bann data, e ki mannyer nou osi nou pou servi sa bann data pour nou kapab simulate bann future flood events. How this climate change could be considered for an early warning. Se en konsiltan sorti Global Climate Change Alliance Plus Initiative, Juan Fernandez, ki ti pe fasilit sa formasyon. Msye Fernandez i dir ki lobzektif prensipal sa formasyon sete pour rod fason pli efektiv pour amelyor sistenm alert meteorolozi aktyel ki pei pe servi. We have been analyzing the existing early warning system in Seychelles. The flooding early warning system in Seychelles is different for the whole islands, and then it's not localized. So the idea during the training was to find different thresholds for different catchments in order to make it better and more localized so people can benefit more for this information. Egbert Kat i en lot dimoun ki'n pran par dan sa formasyon. Konman en zofisye meteorolozi, i dir ki sa formasyon pou ede letan zot pe fer previzyon letan. Nou bann forecast ki nou anvoye, nou annan nou zis plizoumwen nou annan en threshold ki kouver Mahé antye. Me sa training dan ki fason ki pou ed nou, se ki i pou regard bann rezyon spesifik. Par egzanp, ler ou get nou threshold ki pour le moman, si mon pa tronpe, 30 millimeters of rainfall. sa 30 millimeters of rainfall, nou pou kapab dir dan sak rezyon, bann sak diferan catchment, ki lenpak ki pou annan. Petet si pou koz flood dan en landrwa, i pa neseserman ki pou koz flood dan lot landrwa. Savedir pou ed nou dan sa sans ki nou forecast pou pli spesifik. I fer premye fwa ki en tel formasyon i fer lo sa lanpler. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, i dir ki sa i akoz i annan en nesesite pour tou bann lazans ki travay avek dezas vin lo menm nivo letan i konsern kwa ki ganny defini konman en dezas. Ki kantite milimet lapli ki nou konsider nou kapab konmans anvoy en warning, en advisory. Ya. E nou ti deza annan enn isi Sesel, me plito enn ki zeneralize. Me ozordi, lafason ki pei in devlope, ou pa kapab dir menm kantite lapli ki pou koz en flooding dan Victoria, se menm kantite lapli ki pou koz en flooding dan rezyon Anse Royale. Alor, i enportan pandan sa training, sey come up avek en bann threshold ki pou ed nou kapab pli byen trigger nou early warning letan i annan lapli ki pe tonm for. Sa formasyon 2 semenn ti konmans le 5 Out e termin le 14 Out. Komite Egzekitif Parti United Seychelles, US, in vote pour rekomande ki Kongre i aprouv kandidatir Msye Danny Faure konman kandida US, sa i pour dan prosen eleksyon prezidansyel. Sa ti pandan en rankont bomaten kot lasal konferans STC. Dan en kominike, US in dir ki sa vot in vin apre ki Komisyon Etik sa parti in soumet son rapor lo verifikasyon ki in fer lo sa kandida anliny avek Konstitisyon e lalwa pei. Konman parti sa prosedir, bann kandida ti bezwen partaz zot vizyon pour pei e osi deklar zot bann byen e zot lobligasyon finansyel. Parti US pou fer son 33yenm kongre anyel dan lasal konferans STC, e sa i pou Sanmdi le 24 Out. Kongre i konpri 330 delege elekte sorti dan tou le 26 distrik, e i konpri bann zenn, madanm, dimoun aze, bann graduates e forum profesyonnel, manm Komite Egzekitif Nasyonal e reprezantan sa parti dan Lasanble Nasyonal. E kontrerman avek pratik tradisyonnel, bann obzervater pa'n ganny envite pour sa kongre akoz kapasite lasal STC pa pou kapab pran tou dimoun parey parti ti a swete. Zenerater ki pou fourni elektrisite La Digue pou ariv lo sa zil demen. Ozordi, bato Vijay in transport bann lekipman ki pou bezwen pour kapab enstal sa zenerater. Sa, antretan ki bann teknisyen pe repar sa kab elektrik ki'n andomaze anba lanmer e ki pe afekte distribisyon elektrisite lo sa zil. Tou dimoun ti krwar ki bato Vijay ti pou vin avek sa zenerater lo La Digue pour rezoud sa problenm elektrisite ki bann Digwa pe eksperyanse sa 4 dernyen zour. PUC i dir zot in mobiliz en karantenn travayer pour kapab transport sa bann lekipman isi La Digue. Bato Vijay ki'n kit Praslin 1 er mwens en kar e zot in ariv La Digue ver 2 er mwens 10. Bann lekipman ki annan dan sa bato, i crane ki pou lev bann lekipman pour kapab enstal sa zenerater. I annan en Hiab truck pour asiste dan lenstalasyon osi sa zenerater. En power transformer pour aforsi voltaz ki sorti dan zenerater. I osi annan kab elektrik, silencer, tank pour store karbiran e osi en hoist truck pour fer travayer mont lo oter. Sa zenerater ki sipoze arive demen, i annan en lafors 1 megawat. Nou kontinyen avek larestan nou nouvel, nou annan plis nouvel nasyonal. Nouvo lasosyasyon L'Art Sans Frontières ki pe travay pour promouvwar literatir kreol in lanse resaman. Sa ti fer dan en seremoni kot restoran Pomme Cannelle Au Cap. Lasosyasyon L'Art Sans Frontières i regroup anviron en dizenn poet ek ekriven Seselwa. Botan ou movetan, i partaz son moman, i santi sekous son mouvman. San son bann gran fey, enposib idantifye ni son fri, ni son L'Art Sans Frontières ti anrezistre konman en lasosyasyon an Zilyet sa lannen. E son lobzektif se pour siport e promouvwar travay ki artis pe fer, sirtou dan domenn literatir kreol. Konman fondater L'Art Sans Frontières, mon ti annan en ideolozi. En ideolozi se pour met en lasosyasyon poetik e literer an mars. Se akoz mon annan lanmour pour sa lar. E mon annan sa lanbisyon osi pour anmenn lar pli devan. Lobzektif Lasosyasyon San Frontyer se promouvwar kalite, travay de kalite, siport e ankouraz konstriktivman devlopman travay la. Lar San Frontyer in ganny dekrir konman en lasosyasyon ki pe travay pour promouvwar lar dan tou son laform san okenn diskriminasyon. Pour le moman, sa lasosyasyon i annan en dizenn manm ki osi enkli en reprezantan lazenes. Vis Chairman Lar San Frontyer, Jacob Madeleine, pe ankouraz plis artis pour zwenn, sirtou bann zenn. I napa baryer, i napa frontyer, nou briz tou frontyer, nou pe esey kree sa linite ant artis. E se sa ki ou war sa lide, sa lasosyasyon in ganny formen. Nou welcome zot, vini, vin dan nou lasosyasyon, fer li en lasosyasyon ki vibran, ki nou kapab fer sikse, nou penetre kot nou ale, san frontyer. Prezan kot seremoni lansman sa lasosyasyon, ti bann manm en lot lasosyasyon poezi, Bling Bling, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles de Commarmond, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar, NAC, Jimmy Savy, parmi lezot envite. Dan son ladres, Msye Savy in demann bann manm Lar San Frontyer pour bouze e al ver lakominote. Apard zot in anmenn bann dimoun ki byen etabli, zot in anmenn bann zenn. I enportan ki nou sansibiliz bann zenn pour annan sa lespri kreatif. Akoz sa i fer zot vin pli imen. San frontyer vedir napa okenn baryer. So, bouze. Akoz ler ou koz literatir, i enpakte tou lasosyasyon. Pour fer teat, ou bezwen annan script, non? Ou bezwen annan dimoun ki ekri. Pour fer lanmizik, ou bezwen annan lyrics, ou bezwen annan dimoun ki ekri. So, ekriven i zwe en rol enportan dan tou keksoz ki nou fer, e ekriven i rikord en kantite keksoz osi. Pandan sa seremoni, bann manm Lar San Frontyer ti prezant en kopi zot konstitisyon avek Msye Savy, enn avek Sef Egzekitif Lenstiti Kreol, Marie-Flora Ben David, e enn avek dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles de Commarmond. Prezan nou pou regard en kou en nouvel foutbol, e parey nou ti anonse pli boner, se lekip Pralinwa Côte d'Or ki nouvo sanpyon Lakoup Prezidan. Dan sa match douvertir sezon ozordi Stad Linite, Côte d'Or, sanpyon lig lannen pase, fer viktwar 1-0 lo Saint Louis, ki ti ranport sa lakoup lannen pase, osi byen ki ranport lakoup knockout Grand Case. Gol Côte d'Or ti mete par Oliver Bonte dan 24e minit premye lanmwatye. Sa i premye fwa ki en lekip sorti Pralen i ranport Lakoup Prezidan. E sa match i donn kou danvwa sezon foutbol 2019-2020 ki pou konmanse sa semenn avek bann match Lig Premye, Dezyenm ek Trwazyenm Divizyon. Melissa Radegonde i Miss 15 Out 2019, i ti ranport sa konpetisyon devan senk lezot kontestan. Dezyenm prenses ti ranporte par Elsa Lautoy e premye i Kaline Jean-Vol. Nou zournalis Jerry Sinon ti koz avek Miss Radegonde zis apre son kouronnman. Sa gran lafoul lapas ki ti'n vin asiste lafet Notre-Dame de l'Assomption ti ganny sans temwanny sa konkour labote. An tou ti annan sis kontestan pour sa konkour Miss 15 Out 2019, organize par Komite Lafet La Digue. Konkour ti ouver zis pour bann Digwaz. Parey tou konkour labote, bann fiy ti defil dan zot lenz toulezour, sa ki nou dir casual wear, rob sware e kostim deben. E ti osi annan en sesyon reponn kestyon sorti kot manm ziri. Kestyon pour ozordi, sorti kot Gustave, kestyon ki ou'n gannyen Nicoletta Piquet, se partisip dan konkour Miss 15 Out ozordi swar, ki i reprezante pour ou, Nicoletta? Bonswar tou dimoun ki la. Mersi pour zot kestyon, Ziz. Pour partisip dan Miss La Digue ozordi, in enteres mwan pour pous bann zenn, pour ed zot, no matter what, ki lavi i ba or o, zot pouse, zot pa kanmi, zot open-minded, pozitiv, lanmour, e zot ak larealite parey zot lekor, zot prouv zot lekor ki ozordi, parey mwan mon'n fer, menm si mon annan piti, mon pe partisip dan Miss La Digue. Mersi. Kwa ki ou pou dekrir konman labote en fanm? Konman en fanm, Mon pou dekrir nou, nou annan en zoli labote, nou inik, nou annan dinyite e nou dominan. Mersi. Pri pour sa piblik ti ranporte par Laurine Samson. Pli zoli rob sware ti ranporte par Melissa Radegonde. Sa menm fiy ti ganny pri Miss Personnalité. Kaline Jeannevol i Miss Photogénique. Letan manm ziri ti'n fini delibere, Elsa Lautoy ti ganny pri pour dezyenm prenses. Miss 15 Out 2019, second princess, contestant number 4, Elsa Lautoy. Premye prenses ti ranporte par Kaline Jeannevol. 2019. En laplodisman pour li, silvouple. E Melissa Radegonde ti ganny deklare Miss 15 Out 2019. Mon ganny Miss 15 Out, mon pa'n ekspekte. Konmsi mon deside dernyen minit pour mon vini, mon. Well, i reprezant en gran keksoz akoz lontan mon'n anvi fer li. La mon annan 26 an, mon'n kapab fer li. E ki mon ti ava voudre fer, se mon ti ava voudre travay avek bann zanfan depi zenn, depi marmay. Konmsi pour ed zanfan. Dan ki fason ou ti a kontan ed bann zanfan? Konmsi instill en bon lifestyle ek marmay, let them think for themselves, akoz konmela marmay, zot think parey dimoun pe dir zot. Les zot devlop lo zot menm, konmsi les zot think, akoz let them have a childhood ki zot pa bezwen recover from. OK, eski ou krwar pour dir konkour labote Miss 15 Out i merit ganny organize lannen prosenn? Wi, byensir, toulezan i sipoze ganny organize akoz i annan bokou, bokou marmay, vi ki La Digue napa ase aktivite. Sa pour tir en ta marmay dan kwen, pour tir en ta nouvo talan zot pou war. Wi, i sipoze ganny organize toulezan. Konman pri, Melissa in ranport tiket ale-retour Johannesburg avek Air Seychelles, 5000 roupi sponsor par Lasosyasyon Biznes La Digue, bizou sorti kot Joel e kado ofer par Msye Alain Niol. Vwala, felisitasyon tou bann kontestan. Nou bilten i osi termin la pour sa swar. Annou vwar bann gran tit en dernyen fwa. En prozedlwa lo vyolans domestik avek bi ganny en lalwa ki protez tou dimoun kont vyolans domestik i ekspekte ganny soumet devan Lasanble Nasyonal. Sistenm finansyel Sesel i enn ki'n ganny dekrir konman stab e rezilyan. Sa i dapre rapor Komite Stabilite Finansyel. En ventenn profesyonnel i ganny zot sertifika apre ki zot in reisi konplet en formasyon lo sistenm alert meteorolozi pei. E aletranze, de nouvo ka Ebola i konfirmen lo lafrontyer Repiblik Demokratik Kongo ki bord avek Rwanda e Burundi. Mersi pour swiv sa enn bilten, me nou bann progranm pa fini la, kontinyen swiv SBC. Dan ankor en pti pe letan, nou pou zwenn Vitana Gabriel avek nouvel spor. E ziska laprosenn fwa, bonn sware.